Eh, Pak, pai kau ngah. Jan di itu, itu. Ha, ha, kan, kan. Ha, ha, ha. Ko ramuan rancak wak mah. Wah, disayak awak ulah, wah. Sayak, dari sayak awak buek. Sayak awak jadi nayi. Ha, ko ramuannyo jadi. Ba, cari pitih lai. Jiko bisa banyak pitih ko mah. Iyo lah, serius tu. Serius? Cuma Wah, banda. Banda apo ado, ba cepok ado di banda deh. Eh, caliak deh kawan ko. Lah. Banyak teh ko mah. Waduh. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Hello, Andri Marta Cino. Cino. Ha. Ko lah tinggi ari alun tibo lai. Japuik becak ka sawah. Becak Pak Bo sawah nak. Kamari jaleh lu. Ha, kini sorang kini, eh. Deskinyo Daman. Ha, ka sawah jaleh lu. Ko ado ka dibawo saketek, ah. Buah helikopter. Capek kamari deh. Lamo bana mah. Cak tadi lah kito imbau deh. Yo, pi awak datang sawah, Bos, butak-butak nah dia. Ah, Bos. Amak yang. Lupo, Bos. Ya. Tak cek, Bos. Kalah. Ha, kini. Ha. Ndak usah mojek kini lu. Tu, libur ni. Tolong Pak sawah. Sawah? Ya. Andai sawah dah. Wah, helikopter ko buah. Wah. Kau nak helikopter, kau nak helikopter buah kecil ni kah? Ya. Macam rumbuk lah. Ah, beko den tutorial kau ko aku. Kalau ondeh-ondeh tu. Payah surang rumah ambiak ondeh-ondeh, ha. Tak pandai makai ko dah. Aja ko. Den agiah ajarannyo ko. Pado mambecak sorang, sorang becak pi zong taruh. Abang ma tu? Ni Daman. Daman eh, tak doa Daman ke? Amak, Bos. Lu bagai kayu patang babecak je. Lah. Baraja ambo helikopter lah. Mas, Bos. Lah, ambo. Atau den ajai lu. Ah, batua, ajai lu. Ndang di kuah. Ah. Kini kalau ka sawah ko, awak harus ikuti zaman teknologi. Teknologi pi lah maju. Kalau pakai helikopter ko, sabanta manambah pamatang nyo. Kalau jo sabik, wak, lamo. Kalau iko tingga osoh sajo nah, salasai. Oh, dia hati-hati, utamakan keselamatan kerja. Ha, keko lah. Indak nambah-nambah itu kan? Indak. Cik sangkeko. Nah, ah, kalau nak labiah salamaik, cek lai. Pakai helm. Pakai helm. Iduik lah mesin. Tu untuak apo helm tu, Bos? Pihak mengutamakan keselamatan kerja. Oh, pakai bot, pakai helm, pakai sarung tangan. Wow. Tapi den tunjuakan tutorialnya. Oke, ko. Kalau lah modeko lah, lah awak utamakan keselamatan awak dalam bekerja, baik dalam ka sawah walaupun dalam marambah. Awak lah labiah hati-hati dalam bekerja lai. Tu kami mojek ba, kok ndak bos lengkap-lengkap ba peralatan kami. Tapi becak pi olok-olok an sekarang. Nah, nah, cubo lah idun, nak cayo tutorial. Bialah, kau pandai midin nak, jujuk tali kuah, pegang tali kuah. Kuah. Kuah, kuah. Kuah karapai. Wow. Bialah. Itu manjujuk je enggak? Yo. Kalau ado gateh tabangnyo mah, pi ka bawah se lah, awak main rumpuik se, jan tabang-tabang lai. Payah turun ko, awak tabang. Nah, turun dah. Tapi awak main bawah se. Main bawah se, rumpuik se bae. Jan bae padi nah. Rumpuik se bae. Yo. Yo, bos aja yo, cek lu. Wah, tapi dak pandai cek lu awak dah. Eh, karapai anu moto awak, bos aja basuruah jadi. Tapi ndak biaso, kek-kek ko dak pandai dah. Ayolah, calilah bos beko deh. Deh. Ayolah, capeklah. Ulang, Liak. Yo. Pai masiang ko nah. Ko kek bagai kan karajo. Cak libur ado lah, cak abang-abang libur. Mih ko lah. Bos, sampai lo, paruik sakik, Bos. Weh, lari ang Cino, nak diang tolong den tu. Eh, samo kaduo mah. Eh, Pak, pai kau ngah. Jan di itu, itu. Ha, ha, kan, kan. Ha, ha, ha. Ko ramuan rancak wak mah. Wah, di sayak ko wak ulah, wah. Sayak, dari sayak wak buek. Sayak ko wak jadi nayi. Ha, ko ramuannyo jadi. Bah, cari pitih alai. Jiko bisa banyak pitih ko mah. Iyo lah, serius tu. Serius? Cuma wah, banda ah. Banda apo ado, ba cepok ado di banda deh. Eh, caliak deh kawan ko. Lah. Banyak teh ko mah. Wak duo. Lah, wak duo lah. Bawa ansia lai. Lah, ansia lah. Lah, alai. Lah. Hah, akhia lapeh dari bos tadi. Ka sawah awak nyo suruah. Awak dak biaso ka sawah. Nyo suruah ka sawah. Buek helikopter lah nah. Teknologi, teknologi ya lah itu. Aduh, helikopter ka sawah. Nah, lega. Abang ambiak libur, awak suruah karajo. Sawah lah suruah karajo nah. Aduh, anyo lah nah. Eh, apo dok lega, eh? Ambiak. Cari padok sama lu. Sama pitih ka masuak ni. Kau cak dah, kau cak dah. Eh, kama kau ngah? Ya, ado dah, awak pai ka situ tu dah. Oh, bos awak bagai-bagai suruah ria. Ah, angan suruah bos kan. Mapo deh, mapo helikopter. Bawa helikopter. Rancak eh, sanang nah. Pado bawa becak. Kok lai tabang lai rancak mah. Ha. Helikopter darat. Masih bajak? Dak, macam lah, mau dak macam pemotong rumput tu ah. Oh, si potong rumput. Iyo. Pai masak lah. Apo jago angah? Tak udang. Ah, ya. Itu ramuan namonyo nah. Ah, bisa udang, udang mah kateh-kateh kaki udang yo. Ah. Pitih, pitih, pitih. Pitih, cik. Itu masuak. Cik jual tu. Lagi ado wak, cik, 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 ni ha. Ado puta-puta nak jaleh sak ni ha. Ah, lah. Lemon, let's go. Ah, ndak mau itu doh. Kami apo nah, udah koko di ateh, ha, ramuan ko, ha, tapi kawan tunggu di bawah deh. Kawan kumpuang udang nyo di bawah. Oh, nyo anyok se ka bawah tu. Yo, nyo anyok se ka bawah ko nah. Gitu deh. Ya. Kawan tukang kumpuang, awak tukang nyeran. Siko, ah, siko pon ko kawan ah. Ya. Wah, banda. Kelaia je lu, kawan. Cik je lu. Bagai, San. Sakik paruik ah. Hoi. Batok kan kaji-kaji ah, kana. Nampak lang sadang karaia ko ah. Manga mak ko? Karaia mo. Lamo mak lai ko? Yo karaia tutuik lah pintu tu ah, eh. Takaja dek kana, baliak. Ah, takaja tutuik lah pintu tu ah. Karaia, karaia, panggang-panggang ah, ikua itam tu. Malah takaja kana. Ah, lari. Ado dah sakik paruik dek mak tu. Mangakan ko? Ah, karaia je dah. Samo ko karaia ko kana. Yolah, dak di dah. Taruihlah. Sampai ka makan lah, Bang. Sampai cako loster. Dimakan ko loster. Wah, banda kah? Aduh, banda kadang itu tu. Pai mak dak? Di ma? Iko banda ko sampai ka ujuang tu. Ah, deh. Ah, pelah kalua lah, Mak. Sini dulu. Ah, iyo kan. Mak tunggu lua kawan yang tu. Deh, lu ngek. Iko lah, sasak madang. Ko a nan bacari sona kini kah? Ha, ko nanyo ah, loster ah. Nampak kan gadang ah. Itu ya dah. Ha, deh, gadang, Wan. Gadang ah. Ko dah 100 ribu ciek kah? Ya. Ciek 100 ribu. Sakilo. Ko kawan ah. Ah, bagi siko. Ko lobster ko kawan. Ha. Tantu paralu lah nah. Duduak siko. Nampak kan, kadang-kadang. Nah, kan tolonglah. Oh, apo tukang pacik-pacik se nyo? Tukang pacik-pacik se? Yo. Nah, lah, nyo, Pek. Lah, bagi lah. Masa ini? Tingga lah. Deh, ang masih aso indak salasai dang. Ah, bagi nak samo rato lo nah. Aponyo? Ah, tabagi lai. Bagi lai, yo, bagi. Bagi, bagi, lai. Yo, bagi. Ah, sanjo ari ah. Sanjo ari awak pulang. Ah, yo lah, bagi. Juo ado bagi ah. Jan ang lo bagi lai. Salamak dah awak sen bagi namo nah. Yo. Bo, mari ah. Ado juo lah basah-basah ko mah dah. Nah, mati asai se. Yo. Indak lah bagi. Tunggu lo. Mak. Oke. Ko, kawan. Ko awak. Kawan. Bo, mari. Mari. Kacik, iko adang-adang, ah. Mak. Kacik asai, kacik-kaciknyo. Yo. Ko kawan. Ko awak. Ha, untuak kawan tadi. Ulah satangah kilo kan. Ah, wah, kawan. Mak, ah. Iko ah, dapek ka gulai gadang ko kah? Tai, dapek tu. Pangek se. Pangek se. Tungkui daun pisang. Yo. Nampak cik giging. Ko bisa makan langsuang. Makan lah, yo. Hai. Limang se jubi. Ah, ko tingga cik surang lai, Mak, ah. Mak, ah. Ko kawan. Iyo, kawan. Aku tu awak, ah. Ah, ko lai agak gadang tu kawan. Ah, ko tu, ah, gadang lah. Eh, ko apeknyo? Yo, adi nah. Nah, nah. Oke, rato ko gadang-gadang, ha. Alah, rato tu. Sai-sai, ha. Yo, siko lah basah-basah ko mah. Balah, api samo-samo, pai. Tapi sinan tukang maciah se nyo, eh, batil, eh, sae, eh, batil, bae lah ko nah. Mak, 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 mak. Lah, emosi je, lek, lek, bae. Lah, pai, lah. Biaso lah nyo, leh. Biaso lah nyo, leh.